Bertemu lagi dalam channel Pena Hati. Semoga bahan yang dikongsi boleh membantu Anda dalam pelajaran. Pada kesempatan kali ini, saya akan membincangkan atau menguraikan gaya bahasa dan bentuk puisi dalam kesusastraan Melayu Komunikatif STPM Penggal 1. Gaya bahasa yang pertama ialah personifikasi. Gaya bahasa personifikasi ialah pemberian sifat manusia pada binatang, tumbuhan, atau benda bukan hidup. Atau dalam arti kata yang lain, personifikasi ialah pengoragan. Personifikasi berfungsi untuk menggerakkan imajinasi pembaca, menghidupkan gambaran suasana sunyi. Sebagai contoh, angin dingin mengusap pohon-pohon, atau ombak gelora menampar pantai aman. Seterusnya, gaya bahasa simile atau kiasan. Gaya bahasa simile ialah gaya bahasa perbandingan yang membandingkan sesuatu keadaan, suasana, atau benda lain. Setiap perbandingannya pula diikuti oleh kata-kata seperti bak, bagai, laksana, atau umpama. Simile berfungsi untuk menimbulkan kesan penegasan maksud atau menimbulkan keindahan irama. Sebagai contoh, suaranya merdu bagai bulu perindu, hatinya hancur seperti kaca jatuh ke batu. Gaya bahasa metafora. Gaya bahasa metafora ialah penggunaan kata-kata yang menerbitkan makna lain daripada makna tersurat, atau juga disebut bahasa kiasan. Biasanya, gaya bahasa metafora ialah gabungan kata konkret dan abstrak. Gaya bahasa metafora berfungsi untuk membandingkan atau menggerakkan imajinasi pembaca atau menghidupkan perasaan pembaca. Sebagai contohnya, bulan kini bukan lagi menara kasih jernih atau tongkat kehidupan. Gaya bahasa hiperbola. Gaya bahasa hiperbola juga merupakan gaya bahasa perbandingan yang merupakan pernyataan yang dibuat secara berlebih-lebihan dalam usaha menekankan sesuatu pandangan, idea atau peristiwa. Hiperbola berfungsi untuk memukau pembaca atau menimbulkan imajinasi pembaca. Sebagai contoh, atau cakap-cakap gunung, isinya lembah sampah, air mata darah. Gaya bahasa alusi. Alusi ialah kiasan, menyindir, atau merujuk kepada sesuatu secara tidak langsung. Ia berfungsi untuk menggerakkan imajinasi pembaca. Sebagai contoh adalah seperti berikut. Dia dan kawannya sudah berkerat rotan berpatah. Dia dan kawannya sudah berkerat rotan berpatah arang. Tidak mungkin berbaik semula. Biasanya gaya bahasa alusi digunakan menggunakan peribahasa. Inversi. Inversi ialah pembalikan kata, ayat, atau rangkai kata. Fungsinya adalah untuk menimbulkan kelainan, penyebutan, atau pengucapan bunyi. Sebagai contoh, gelisah hidupku. Sepatutnya hidupku gelisah. Samar waktu. Sepatutnya waktu samar. Gaya bahasa onomatopia. Gaya bahasa ini adalah pembentukan kata
yang meniru bunyi asal sesuatu perbuatan. Fungsinya untuk menimbulkan irama atau mengindahkan pendengaran. Sebagai contohnya, angin menderu. Ru, ru, ru. Ini adalah gaya bahasa onomatopea, yaitu bunyi angin itu sendiri yang dilukiskan ataupun disebut di sini. Gaya bahasa perlembangan. Gaya bahasa perlembangan ialah simbol yang membawa makna tertentu. Gaya bahasa ini berfungsi untuk menegaskan sesuatu maksud, mempertingkatkan daya tanggapan, atau menimbulkan imajinasi pembaca. Sebagai contoh, kubaling jauh-jauh kunci di mataku, yang bermaksud kemiskinan yang membelenggu. Atau awan hitam semalam, yang bermaksud suasana negara yang dijajah. Tapi taufan di sini bermaksud bencana yang menimpa negara. Gaya bahasa paradoks. Paradoks ialah gaya bahasa yang bertentangan kata-kata dalam ayat, suasana, keadaan yang berlawanan. Paradoks berfungsi untuk memperlihatkan satu keadaan atau suasana yang berlawanan. Sebagai contoh, sepi namun sentosa. Sepi namun sentosa. Buruk dalam cantik. Ironi. Gaya bahasa ironi ialah gaya bahasa sindiran yang menyatakan sesuatu tetapi maknanya yang lain. Satu-satu yang berlainan dengan realiti atau pertentangan dengan hal yang sebenar. Ia berfungsi untuk menggerakkan imajinasi pembaca, seperti contoh berikut. Kadangkala ada akhir, tak ada mula. Ada akhir, tak ada mula. Kata-kata itu adalah ironi kerana berlaku pertentangan makna. Anafora. Anafora ialah perulangan perkataan di awal baris yang sejajar dan mesti berturutan dalam baris-baris puisi. Sejajar dan berturutan. Fungsinya adalah untuk menimbulkan kesan penegasan maksud atau menimbulkan keindahan irama. Sebagai contoh, betapa rumitnya. Katakan ini adalah baris puisi yang pertama, dan baris yang kedua ialah betapa seksanya dia menunda usia. Perkataan betapa yang berturutan adalah gaya bahasa anafora. Epipora. Epipora ialah perulangan perkataan di akhir baris yang sejajar dan juga berturutan. Ia berfungsi untuk menimbulkan kesan penegasan maksud atau menimbulkan keindahan irama. Sebagai contoh, hati dukanya sepi, di kamar sepi. Sepi adalah gaya bahasa epipora. Selain itu, dalam puisi kita akan mengkaji bentuk, dan selalunya bentuk yang dimaksudkan adalah dari segi rangkap. Yang pertama adalah dari segi rangkap, yaitu jumlah rangkap dalam ataupun stanza yang ada dalam keseluruhan sajak. Yang kedua adalah jumlah baris. Jumlah baris dalam setiap rangkap atau stanza. Yang ketiga, jumlah perkataan dalam puisi atau sajak. Jumlah perkataan yang paling banyak dan juga paling sedikit.
Dan yang seterusnya jumlah suku kata, yaitu yang paling banyak dan juga paling sedikit, dan rima, yaitu rima akhir pada baris-baris puisi. Sekian dalam pertemuan kali ini. Semoga bahan yang dikongsi dapat membantu Anda dalam pelajaran.